Hwnkhe tini no kam suru wngnai, kam wngkha ani mai mara rimani obo sono mai. Chwkap tisana nango. Eko tei tabuk khe chwkap tisawi chwkap kheto thang rinai. Jak mobile tola kwlai thangkha. O jaga kaisa sutung tang sai simi. Kuchung oro no mai go nara rok khibinai. Tai pore khe nok bising habwi mai narwkmani paibaikha tabuk bo chwkap rok thumwi aboni kheto talangnai, kheto ni abo bui pai talang thanai. Tabuk khe mai rok kwlwngnai ta aboni pore. Aboni pore norok ani bagano tang thangno. Lai pata khiklaimani tei donya rok tong kisa misa. Oyang khani rubber bobisot. Oro jotono sai mano bobisot. Hino jotono nobono. Aboni pore oro moso rok khiklaimani, moso paikha hwnkhe aboni pore chakumura tei milok rok khiklai ribaikha o jaga o. Hwnkhe abo rok tongwi tongo tabuk. Hwnkhe tabuk phataro thangwi. Hwnkhe tinini vlog paikha orono chini short vlog. Bye bye.